Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан амедицина-санитартә баталион аибашьцәа инарыгӡоз ароль ҳаракын. Дара рнапы ианын аибашьра адәаҿы ирхәыз раԥхьатәи ацхыраара рыҭара. Убри аан, шамахамзар, ари абаталион иалахәыз амедицинатә занааҭ рымамызт, аха рус ҩаӡара ҳаракыла инарыгӡар акәын. Аибашьраҿы руалԥшьа анагӡараан иҭахеит 20-ҩык инареиҳаны амедеҳәшьцәа. 25 шықәса шыҵхьоугьы, аибашьра аветеранцәа ирцәыуадаҩуп урҭ аамҭақәа ргәалашәара. Амедицинатә-санитартә баталион иалахәыз аветеранцәа иахьа рхыԥхьаӡара 114-ҩык инареиҳауп, урҭ рахьтә 94-ҩык аҳәса роуп. Ацхыраара ласы иақәтәаз иргәаладыршәоит аибашьра адәаҟнытә ашәҟәцәа шалыргоз, урҭ реиқәырхаразы ирылшоз зегь шыҟарҵоз. Ицәгьаны, аиаша ҳәара, иаҳа еиӷьуп. Ахы есымша уаҿагылозар акәын. Цон нас аҳәшьцәа иаарыцҳауан, ҳахьцон, иҳацын, ҩыџьа хҩык иҳацын, иаагон госпиталь аҿы. Нас уа аҭыԥ аҟынгьы аҳәшьцәа, сара ҳводительцәан, аха ҳаргьы ҳрыцхраауан, ахәы даҳкуан, ҿаҳҳәон, егьи, ацхыраара ӷәӷәаны иҟаҳҵон, потому что ҳарҭ ҳакәын первая помощь ҳазырҳәо изҭоз. Уи ахәыцра сымаӡамызт, ма сыршьуеит, ма сырхәуеит, ма ак сыхьуеит ҳәа. Исҭахын сара стәала џьара цхыраарак рысҭар. Иҟалеит ақәылара, Мишәелтәи ақәылара агара аныҟаз убысҟан убра дҭахоит Агрба аҷкәын. Ус иҳәон, иԥсы анихыҵуаз, далее сбыҳәоит, амни синана сызҳәа ҳәа сеиҳәан, убри ахааназы сгәы иҭанҵәаӡом. Имаа хәыҷқәа еидыҟәшәаланы, иара дыҟәшәалан, Надиа Исаева Надиеи сареи ҳаҟан убра, агәыр изыҟаҳҵан, абас Тҟәарчал дәықәаҳҵеит. Уи амышьҭахьгьы рацәоуп амина иахаԥжәаз, нас аснариад анаахоз аҩнқәа рҿы ахәцәа рацәаҩны иҟан убысҟан, убра Угәариа дыҟан, Черкезиа дыҟан. Ҳара, нас, аҳәса иҳалшоз ала, убырҭ аҷкәынцәагьы сырмыхәаԥшӡакәа исылшоз ала, ишьҭыхны ирҳәазаны рыхәрақәа анҿасҳәоз, убырҭқәа амоментқәа даараӡа ибзиаӡаны исгәалашәоит. Тҟәарчал саниз хәыҷқәа ҟаӡамызт, аибашьра иҵахьан, саргьы снарышьҭаланы аибашьра сцеит. Иуадаҩын каамеҭ, знык 16-ҩык Беслахә ирхәит, убырҭ зегьы-зегьы амашьына иҭаҵаны, убырҭ зегьы-зегьы Тҟәарчалҟа ихазгалеит. Ус урҭ ҳаԥсуеит анырҳәалак, шәышԥаԥсуеи, мама, дшәыкәыхшахааит ҳәа, игәыдкыла, ихыдкыла убыс инаганы ирыҭаны сара егьырҭ сҭалан саауан. Аибашьра аветеранцәа амедальқәа рыҭара иазкыз аныҳәатә уснагӡатә иалагаанӡа дара ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу иҭахаз рбаҟа амҵан. Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы амедицинатә-санитартә баталион аветеранцәа иранашьаз амедальқәа рнапаҿы ириҭеит Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Иара игәалаиршәон усҟантәи аамҭазы амедицинатә-санитартә баталион алахәылацәа агәымшәара ӷәӷәа шаадырԥшыз. Шәара шәнапы ианыз аус ԥсыцқьала анагӡара шәылшеит, еиқәшәырхон шәҩыла аибашьцәа рыԥсҭазаарақәа ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Абри зегьы, итәоу зегьы аџьабаа дуӡӡа збахьоу шәоуп. Зҩызцәа зцәыӡхьоу шәоуп. Шәшыхәыҷқәаз иҳавагылаз шәоуп, иҳаҵагылаз шәоуп. Шәа шәыла ҳаԥсы ҭоуп. Зусзаалакгьы шәа шәаамызгьы, агәыӷра ҳауӡомызт, аиааирагь ҳауӡомызт. Шәара анацәа реиԥш ҳшәыхәаԥшуан ԥыҭҩык, ԥыҭҩык аиҳәшьцәа реиԥш ҳшәыхәаԥшуан. Аиаша уҳәозар, ахаҵара аганахьгьы ҳазырԥшыз шәа шәоуп. Анаҩс имҩаԥган аконцерт, уаҟа амедицинатә-санитартә баталион иалахәыз аветеранцәа инарыгӡеит ашәақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.